depoz dan mo leker e nou ouver nou Labib dan liv de Job 19, le verse 1 a 3. Amen. Listwar de Job 19, le verse 1 a 3. Amen. Pardon, pardon. Thank you, Jesus. Nou fer lalektir de laparol. Job 19, le verse 1 a 3. Zot gagn li? Le liv de Job est considéré comme un des bann liv pli ansiennman ki ete ekri. Amen. Job 19, le verset 1 à 3. Mo fer lalektir. Jusqu'à quand m'affligerez-vous, mon âme, et vous m'écraserez-vous de vos propos ? Dan zot version, vous m'écraserez-vous de vos discours ? Voilà 10 fois que vous cherchez à me confondre. Nou dir Die mersi pou so parol. Papa, au nom de Jésus-Christ. Papa, mo pa kapav fer nanye san twa, Segner Die, mo demann twa, Papa, ki twa to ed mwa pou mo kapav pres to parol, Segner, dan laliberte. Segner Die, Papa, to donn mwa enn lord. E mo pou retourn sa lord la anver twa, Papa. E mo pou ed so pep pou kapav konpran to parol. Me mo pa kapav fer li san to Lespri. Se matin, mo amenn tou bann panse kaptif a lobeisans de to parol. E mo ranvers tou bann plan ek bann stratezi de ladverser dan le nom de Jésus-Christ, pou loue twa, Papa. Mersi, Segner Die. Amen. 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 Donn mwa enn ti son ankor. Please, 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 pou kapav gagn latansion de toutes les personnes. Amen. Get enn kamarad akote de twa, dir li koumsa, mo pou aprann kiksoz. Dan laparol de Die, li telman profon ki nou pa aret aprann. Amen. Amen. Mo desann avek zot enn ti moman, me mo pou koz enn ti zafer, ti ena enn kikenn ki ti apel Job, nou tou nou konn listwar. Amen. E ti ena trwa so kamarad, enn ti apel Sofar, enn ti apel Elifaz, enn ti apel Bildad. Dan bann moman pli anba, sa trwa personn la inn vini, zot koumans koz de mal sur lavi de Job. E kan nou get enn verse anba ki mo extra kontan, Job pe dir koumsa, be zot akiz mwa de tou sa bann kiksoz, me mo pa'nn fer nanye, kifer zot akiz mwa? Me sa trwa personn la finn vini e zot finn koz mal lor lavi de set om ki ti inosan. Me ena bann kiksoz ki pe deroule, mo pou titre mo mesaz enn ti moman. E le tem de mo mesaz azordi, se l'arme fatale de l'adversaire. Ki ete sa l'arme fatale de l'adversaire? Ena, kan mo pou terminn le mesaz, zot pou konpran ki mo ena pou dir. Ena enn kiksoz ki lediab pe servi boukou dan sa dernie tan la. E ki li pe servi, ena enn kiksoz ki nou apel lintimidasion. Se kwa intimidasion? Mo pou rant lor la, mo pou explike. Me ena plizier kikenn dan laparol de Die ki finn pas dan bann sirkonstans parey. Avan mo al explike enn intimidasion, pa gagn traka. Seki pa pe konpran mo la, mo pou donn li lasignifikasion an kreol. Me zot pou al konpran. Ena plizier kikenn dan laparol de Die ki finn pas dan bann sitiasion difisil, kot enn dimoun finn intimid li. Intimide, ki savedir? Pa gagn traka. Dir to kamarad, atann, tchombo. Dir to kamarad, atann, tchombo. Amen. Lexanp ki mo pe donn zot, ena Job ek so bann kamarad ki finn dir de mal lor li. Mo pran li koumsa, ziska mo explik li. Dimoun koz mal lor ou, bles ou, avan ki mo donn definision la. Amen. Ena Job ek so bann kamarad, ena enn lot kikenn ki te Moiz, Miriam, so ser ek so frer, akoz inn marye avek enn madam etiopienn ou Kouchit, li finn marye ek sa madam la, bann la finn trouv de mal pou pwint li ledwa. Trwaziem lexanp, se Nehemi, kot Sanbalat ek Tobija finn dir li de mal kan li pe rod ranz letanp, kan li pe rod ranz lemir de Zerizalem. Bann la finn dir li, ki miray to pe al ranze la? Enn renar sot lor la, miray la grene. Dimoun intimide, frer, ki ou pe dir? Atann, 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 mo pou rant ladan. Tou dimoun dan sa lasal la, zot bizin enn zour ou lot pas enn dimoun inn koz ou ditor dan ou lavi. Mem zot pa dir amen kanmem. Enn dimoun inn vinn koz mal lor ou. Me zordi nou pou al get sa enn tipe. Nou pa pou koz pou dimoun la, nou pou al gete kot lasours la ete. E mo pou anvi ankouraze, ena plizier kikenn ki pas ankor koumsa. Lapersonn ki pas koumsa, se te David. Lezour kot li trouv Goliath pe menas lepep, li desann ale, Eliab so frer dir li, "Ki to'nn vinn fer la ta? To pa ti kapav al ek bann brebi laba, to plas laba, se pa isi." Me David pa'nn kas latet avek li, li fer seki ena pou li fer. Zot lamem, intimidasion. Ena enn lot istwar ki nou tou nou kone, sa nou konn par ker, Eli ek Zezabel. Zezabel vinn intimid Eli, li dir li, "Mwa, mo pou koup to latet." Li fek koup plis ki 850 dimoun so latet, bann profet de Baal ek Astarte. Li vinn la, li gagn laviktwar, Zezabel dir, "To'nn touy mo bann profet, mo pou koup to lik osi parey." Swit, intimidasion. Ok? Zot pe per mo la, pa per mo la, mo pou rant ladan. Maintenant, c'est quoi le mot intimidation? Zot pou al konpran. Maintenant, c'est quoi le mot intimidation? Mo vinn avek zot enn tigit anba la, pa prese. Mo finn met li, zot kapav swiv. Le mot intimidation, le mot intimidation, omilie mo la, ena enn kiksoz ki apel timid. Enn dimoun vini, to kapav gayar enn sel kou, li fer to fizik sote. Li fer twa vinn timid enn sel kou. Mo pa kone si zot ankor rankontre bann dimoun parey, existe. Tann mwa bien, tous to kamarad, se samem zom lediab pe servi dan sa dernie tan. E mo pou prouv mo pwin. Seki mo pe dir, mo pou prouv le pwin ki samem zom ki li pe servi dan sa dernie tan la. Boukou dimoun vinn anver twa, to kapav pe riye koze. Me kan to zwenn li, li desann twa anba. Zot lamem, frer, ki pe gagn zordi? Ale. Amen. Intimidasion, savedir, li fer twa vinn timid, swa li fer twa ranpli ek laper. Laversion angle, se, mo fer enn dimoun gagn per pou le bi ki mwa, mo kapav vinn par devan, swa mo ena enn plan dan mo latet, mo kraz li. Mo kapav kontigne. Mo koz so version kreol. Vedir enn dimoun ki dir twa enn kiksoz pou bles twa, avek lintansion pou fer twa per, pou bes to lafwa, swa pou debalans twa. Zot konpran? Mo redir. Enn personn ki dir ou kiksoz pou bles ou avek lintansion pou fer ou per, pou bes ou lafwa, ou pou debalans ou. Zot lamem? Tou sa bann dimoun la dan Labib, zot finn pas dan bann sirkonstans, mo bizin pran letan pou explik sa. Mintnan, get mwa, swiv. Boukou de bann dimoun finn pas dan bann sirkonstans de zot lavi e zot finn fer fas a sa. Kan nou finn pran lintimidasion, nou trouve ki nou fwir. Me bann kikenn kouma David, zot pa'nn kas latet avek sa. Me zordi, mo pou montre zot kouma lediab servi sa bann sirkonstans e sa bann sitiasion la pou bes lafwa enn kretien. Donn mwa enn ti son ankor, silvouple. Mersi. Ki li pou fer? Mem le Met Zezi Kris, li osi linn kapav pas ladan. Komie fwa bann la finn fer li kiksoz? Me selman linn resi sorti depi ladan. Swiv mwa, mo kone kot mo ale, seki pe track avek mwa, zot pou konpran kot mo pe rod ale. Amen. Me mo ti anvi explik zot enn kiksoz. Mo retourn dan le liv de Matthieu, chapitre 4, le verset 1. Swiv mwa. Se enn lepizod kot lediab limem, Satan an personn, li finn vini e li finn vinn intimid Zezi Kris. E mo anvi fer zot konpran, Satan pa'nn fer okenn aksion, me avek parol, parski laparol li boukou pli danzere ki aksion. Akoz sa ki zordi zot pre pou sa? Akoz sa si zordi enn palab rant dan ou zorey, dir li koumsa, arete. Fode pa sa afekte ou lam. Ou kone, kan ou zanfan inn gagn 5 an, ou koz enn manier avek li. Kan ou zanfan inn ariv 10 an, ou koz enn lot manier avek li. Li grandi. Amen. Mintnan, mo pe koz ek enn legliz ki pe rant dan lamatirite. Amen. Inn ariv ler ou bizin konpran ki palab pou existe ziska Zezi Kris retourne. Me se ou ki ou bizin konn dizer li. Li dir ou, pa dir ou, ou bizin konn ou personalite. Si enn dimoun vini dir mwa, "Frer Elvin, ou enn manter," mo get li, mo riye, mo pa. Poukwa? Parski mwa, mo kone ki mo ete. Amen. Se pa sa dimoun la pou vinn dekrir mo personalite. Amen. Ou osi, ou ena ou personalite. Amen. Ou bizin kone ki ou ete. Fode pa zordi enn kikenn vinn dir ou kiksoz, ou santi ou afekte. Non, ou boukou pli for, dir mo for, mwa. For, mwa. Zordi, mo anvi explik zot, mo pou rant ladan mintnan. Mo explik zot lintimidasion, se kwa enn dimoun vinn dir ou ditor. Me lediab osi ti anvi fer ditor a Zezi Kris. Mintnan, tann mwa bien, mo explik zot enn zafer. Lediab inn vini pou tant Zezi Kris trwa fason. Nou tou nou kone, li dir li koumsa la, sanz sa, Zezi pe zene, sanz sa ros la, fer sa vinn dipin. Zezi Kris finn dir li, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Deziem instans, li amenn li dan loter, li dir li kouma si vreman to le Fils de Dieu, zet twa anba, bann anz pou ramas twa. Li dir non. Ki li dir? Li dir non, parski mo pa pou tant le Seigneur mon Dieu. Trwaziem kiksoz, li dir twa prosterne, prosterne twa devan mwa. E konpran mwa bien, Zezi Kris dir li, mo pou ador zis Leternel mon Dieu de tout mon cœur, de tout mon âme, de toute mon pensée. Swiv mwa la. Mintnan, reflesi avek mwa. Lediab pou vinn tant Zezi Kris. Zot dakor avek mwa, li pa pou kapav tant le Fils de Dieu koumsa. Li bizin rod so pli gran stratezi ki li kapav ena pou li kapav atak le Fils de Dieu. Mo espere zot pe konpran. Mo ena pou al lager kont larme Moris. Mo pran de trwa bazouka, mo ale, mo kapav avek lapot. Me eski mo kapav servi sa mem stratezi la si mo al lager kont Lamerik? E, swiv mwa, swiv mwa, swiv mwa, swiv mwa, swiv mwa. Savedir li bizin konkokte so meyer plan ki kapav existe pou li al fer fas a Zezi Kris, parski li pe atann le Fils de Dieu. Me selman dan so leker, dir, mo kone mo pou gagn. Me selman sel konpran mwa. Mintnan, sa trwa eleman la, se samem zarm pli fatal. Savedir, si mo kapav konpran, swiv mwa bien. Lediab, mo pou et fran avek zot, li pena boukou tour dan so sak. Li limite dan limem. Poukwa li limite? Parski se Die ki ilimite. Li, li limite. Mo anvi partaz sa avek zot. Lediab pa konn lir dan ou leker. Lediab pa konn ou fitir. Li konn ou pase ek zis ou prezan. Samem tou. Tandi ki Die lir ou lavenir kouma enn liv. Amen. Kifer ou dir, frer, ou gagn drwa fer sa? Me si li ti kone ki Zezi Kris, atraver de so lamor, fini li, li pa ti pou touy Lesegner. Savedir li limite dan limem. Li pa kone. Pou et fran avek zot, li etidie les profondeurs de la parole. Frer, diab lir Labib, wi. Pou trouv lesekre, parski li pran laparol, frer. Zot kone ki li dir? Li dir Zezi Kris, zet twa anba, kar finn ekrir dan laparol de Die, ki bann anz pou vini pou port twa, pou amenn twa. Me kot li dir sa, li, kot li konn sa? Mo pe ouver zot panse zordi la. Akoz sa, ena defwa to gagn bann panse dan to zorey. E li vini, li vinn dir twa bann kiksoz. Si twa to pa lir Labib boukou, to pou kapav les twa anbobine par so bann plan. Pli to lir laparol, pli to pou kapav defann twa. Amen. Zot pe swiv mwa? Amen. Mintnan, les trois tentations de Satan envers Jésus-Christ, sete so trwa zarm ki fatal. D'une certaine façon, li tant Zezi Kris, me indirekteman, li intimid li. Li rod fer li gagn per, fer li renonse, tant li, fer kiksoz. Li, mo pa pe dir li pa tant Zezi Kris. Konpran mwa bien dan ki kontex mo pe ale. Li tant Zezi Kris, wi. Me mo pe rod explik zot le fondman de so bann latak. Tann mwa bien. Zot pre pou sa? Dir nou pou aprann trwa kiksoz zordi. Donn mwa zot latansion, parski sa kiksoz la, boukou dimoun an 2020, 21, 22, 23, 24, 25, ziska Zezi Kris retourne, mo pa kone kan, boukou dimoun pou koumans atak ou ek zot labous. Frer, me kifer? Parski se le stratezi de ladverser, so plan sa, so stratezi sa. E kan ou swiv tout listwar de Labib, tou bann om, bann fam de Die finn et atake par bann adverser atraver de bann parol. Dir parol. Si ou pa prepar ou pou sa, li pou zet ou anba. Mo kapav koumanse. Premie kiksoz ki li servi, li dir Zezi Kris koumsa, get sa, tourn sa ros la fer li vinn dipin. Get mwa, tou dimoun. Ena enn stratezi ki lediab pe servi dan sa dernie tan. E sa stratezi la, zot pou riye la, hein? Sa stratezi la, li vinn nou manze. Frer, ki ou pe gagn? Ala to gro la, kot to pran manze dan kinkayri? Kan ou tann sa, ala ou gro, ala ou ki arive, ou lam afekte. Tann mwa bien. Kan ou koumans get bann tifi pe danse dan televizion, get bann la kouma met, get mwa kouma gro. Ou panse grene. Lerla, tu aimeras ton prochain comme toi-même. Twa ret kontan tomem e to pa pou kapav kontan to prosin. Mo bizin gard mwa slim, me ou pa kapav gard ou kouma ou ete. Stratezi. Kifer bann la pe met sa kantite piblisite la? Dimoun meg, zis dimoun meg ki ena lor later. Zame mo trouv enn gro dimoun fer piblisite. Nou koz fran, ouver zot panse. Ki limaz li pe prozekte? Savedir si to gro, to pa enn zanfan Bondie. Oh, so bann latak ki ti pe fer pou revini ankor. Tou seki, pena nanye de nouvo sou lesoley. Tou seki ti ete pou revini, tou seki pou revini, pou revini ankor. Li servi bann stratezi. Konbien bann kretien inn et afekte par seki dimoun pe dir par rapor a to lekor fizik? E zot bliye ki zot finn made wonderfully knitted. Amen. In the depth of the earth. Lemo kreol ki mo pe dir, Die inn fasonn twa, inn fer twa kouma to ete. Amen, amen. Mintnan, ki ena, ou tou pe get tou dan laglas, mo nene tro long, mo zorey tro gro. Ce sont les attaques de l'adversaire. E lediab pou amenn enn dimoun. Zot kone, zot, mo kapav fran avek zot. Konbien abitie zene, zis sa zour la ou kamarad pey enn briani pou? Zot pe konpran ki mo pe dir? Zis sa zour la, li avoy enn kikenn, e sa dimoun la zame pey manze pou ou. E zis sa zour la, li avoy enn dimoun, "Hey, li pa pe kone, hey, nou al manz enn manze ansam." Qu'est-ce qui se passe? Lediab kone ki li fer exakteman. Donn mwa bien e bien e siper bien. Lemond spiritiel, li reel. Bann-la fek gagn, bann-la avoy mwa asoso. Li fek gagn lor kamera a Lil Moris. Bann-la kamera pe filme, inn trouv enn lespri pe dibout lor sime. Lemond spiritiel reel. Bann-la filme dan kamera. Pre kot enn stasion lapolis. Li trouv enn silouet enn dimoun pe diboute lor sime. E lerla mo konklir, mo kapav konklir ki samem bann lespri ki koz bann aksidan. Lemond spiritiel, li reel. Ou kapav gagn per, ou kapav krwar seki mo pe dir, ou pa dakor avek mwa, pa fer nanye, mwa mo pe dir ou mwa. C'est à vous de croire ou pas croire. Ena bann lespri ki pou vinn afekte ou lam par rapor a bann kiksoz. E mo anvi dir zot enn zafer. Get sa dernie tan la. Ena dimoun pe pas plis letan fer lexersis ki pas letan dan laprezans de Die. E Pol dir, bann kiksoz, lexersis li pe inportan par rapor a mo lespri, mo lavi spiritiel. Zot pe konpran mwa ki mo pe dir zot? Savedir ki lediab pe servi, aster get lemond kouma pe tourne. Ena dimoun pe ale, pe depans par milion pou zis tir lagres avek zot. Lefwa la, mo pe get enn banner, pe dir, "Ha, get bann aktris ki zame inn vieyi." Ou kone konbien prodwi simik ena ladan? Zot pe swiv mwa? Si nou pa kontign pran bann tandans pou ouver zot lizie, frer, me kifer ou pe koz sa? Pou explik ou ki kontan ou kouma ou ete. Lediab pou vinn intimid ou. Li pou vinn pwint ou ledwa. Dimoun pou sorti dan tou kwin sime, dir mwa, "E, get kouma to pe vinn meg ta." Enn fwa dimoun vini. Pourtan mo kone mo pran groser, mwa mo kone mo pran groser. Enn fwa dimoun dir, "To pe megri," dir, "Mo fer rezim." Mo fini ar li. Parski mo kone kot lasours la ete. Zot, zot bizin pran zot stand. Zot bizin kone ki zot pe fer. Ou kapav ou lizie gonfle enn tigit, e to paret malad. Li dir, "Mo ti malad, mo nepli malad." Amen. Zot bizin pa les okenn parol intimid ou. Amen, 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 amen. Li pou vini. E mo koz a tou bann dimoun ki la. Si ou gro, ou meg, ou mwayin, ou ninport ki, res kouma ou ete. Amen. Die ena enn plan, Die finn kre ou, e Die pou ed ou. Amen. Mo pa kont. Si ena kikenn, tann mwa bien, enn kikenn li anvi aminsi li, mo pa kont sa bann zafer, sa se ou zafer personel. Me met enn balans dan tou kiksoz. Me ki lediab pa zwe ek ou lintelizans, ek ou lemosion. Vinn dir ou kiksoz ki pa bizin. Dir, "Mo pou kontan mwa, kouma mo Papa kre mwa." Zot amen? Wi. Apre, pa les piblisite afekte ou lavi. Piblisite, kisannla inn fer sa? Lemond. Me lemond, kisannla pe zer lemond? Lediab. Fer boukou atansion avek bann kiksoz. Amen. Mo ankouraz, mo pran lexanp, si ena bann frer, bann ser ki anvi fer enn ti rezim, That's good, li bon. Mo pe koz, get mwa, mo pa enn extremis. Zot pe konpran dan ki kontex mo pe ale la, hein? Li inportan. Premie zafer, li servi lanouritir, lediab ki ankor pe servi sa dan sa dernie tan la. Deziem kiksoz, li intimide. Li dir li koumsa, li mont lor enn montagn. Li dir li, zet to lekor anba, mo gete sipa bann anz vinn tir twa. Ou kone konbien dimoun bouskil ou pou fer kiksoz ki ou pa anvi fer? Bann zenn, tann mwa zordi. Twa, to pou kapav trap enn sigaret, trape, mo gete, mo gete, mo gete, ale, trape. Se zis bann bos ki pike, ta, to pa pou kapav pike, twa. Pa bizin vinn frekant mwa, al laba dan to kwin, ki pike? To pa pou kapav pike, zame to pou kapav pike. To konn pike, twa? Nek met enn kou, tase tou long lavi. Lediab pe servi, apel sa enn bouskilad. Zot pe swiv mwa? Bann zenes pe tande? Swa pa pe tande? To napa frekant mwa si to pa bwar sa kat boutey labier la. Ou kone koumsa reponn li, pran li pou twa. Oh, oh. Pa bizin, seki ou kapav fer, ou fer. Pa bizin, ena dimoun apel sa bann meter tchoula. Fer atansion, apel sa bann intimidater, zot vinn intimid ou. Pous ou a lextrem. Pa bliye ki ou paran, ou pou bizin ankadre ou zanfan avek lapriyer, avek koze, met dialog, tou sa bann kiksoz la. Amen, amen, amen. Ou bizin korize, ou korize. Amen, amen. Me selman mo pou koz enn zafer, fer boukou atansion a bann intimidater. Amen. Pa insinerater, non, intimidater. Zot pe konpran mwa ki mo pe dir zot? Dan sa dernie tan la, pou ena boukou koumsa. Ena boukou de fwa mem, mem bann kikenn pou vini dir twa koumsa, mo vinn lor la enn ti moman. Mem pou pous twa pou fer bann kiksoz ki twa to panse to pa pou kapav fer, zis pou to gagn lamitie avek li. Zot la mem? Pous li. Zete ta, zete. Zete Zezi Kris. Ta parol finn dir, li pou avoy bann anz, to lipie napa pou tous okenn ros. Zezi Kris dir li, to pa pou tant Lesegner to Die. Atansion sa stratezi la dan sa dernie tan la. Enn kikenn vinn pous ou. Non, liber ou. Kone ki ou ete, dir mo bizin kone ki mo ete. Amen. Deziem, trwaziem. Non, trwaziem. Trwaziem ki li dir, li dir li koumsa, prostern twa devan mwa. Tou seki to pe trouve la pou mwa. Tann mwa bien, lemond apartenir o diab. Li kokin. Parski Die ti donn lom kiksoz la. Me kouma lepese finn rant dan lom, li pran li pou li. Parski lepese, tou kiksoz ki dan lom, pou li, li vinn pou li. Zot konpran mwa la? Indirekteman, tann mwa bien. Si ou rant dan ou lakaz, enn kikenn donn ou enn ti stati, ou pa kone ki ete sa, ou trouv enn ti bonom inn pintire ou kelkepar. Ou pran li, ou met li dan ou lakaz. Dan lignorans, bann la fer bann vodou avek sa an Afrik. Ou pa kone, ou. Lerla apre enn semenn, de semenn, trouv lakaz mwa vie anba lao, bolom, bolfam pe gagn lamerdman, tou kiksoz pe vire, pe tourne. Pa pe kone ki ete sa. Lerla kan bann om de Die vini, lerla nou dir zot koumsa, tir sa. Ena defwa, ena bann ti sap ki fer koumsa. Dekale koumsa. Zot kone ki ete sa, sa ti sap ki fer koumsa la? Li dir se bann zafer sinwa. Se, li amenn kas dan lakaz. Akoz sa ki pe dir ou kas, babay, res la, res deor. Pa vini kas, kas pa rantre. Ale, ale. Ale. Zot pe konpran? Nou pa kone, nou. Pe priye lanwit lezour, pe atann kiksoz arive. Ayo, frer, mo pa kone kisannla donn sa. Enn kikenn inn sot deor, inn vini donn mwa sa. Ki ou le? Ou ramas problem, swa ou gard sa kiksoz. Ok? Pa ti a mal ou trouve dan larivier, li pe fer koumsa, li pe dir ou babay. Li dir, wi, babay, bon, babay, twa. Ale, e pa bliye lor so gro vant, sa gro satan, ek enn gro lekritir sinwa. Li dir, wealth become, wealth, larises apartenir a mwa, lor so gro vant. E bann la dir bann bouda, ou bizin frot ou lame lor so vant pou gagn kas. zot lame. Nou pa bizin frot lame vant personn. Dieu pourvoit à nos besoins selon sa richesse avec gloire en Jésus-Christ. Pa frot lame lor vant personn. Dieu pou donn ou seki ou bizin. Les richesses de la terre. Ou deza zwenn enn kamarad, dir, "Atann, mwa ena enn BM, twa. Twa ki to ena? Nissan? Mwa, mo enn om de Dieu, mo ena avion, twa, to pe ankor pe roul loto?" Mo pou reflesi e mo pou reponn li enn sel kiksoz, si enn dimoun dir mwa. Mo dir li, les richesses de la terre pa kalifie twa pou des richesses spirituelles. Pa bliye ki ti ariv lom ris ek Lazar. Lom ris, kan li rant dan lanfer, li koze pe kriye ek Abraham, pe dir, "Abraham, dir mwa, to pa'nn resevwar tou to konsolasion lor later, me tandi get Lazar, li pa'nn resevwar, non, me mintnan Lazar pe resevwar kiksoz ki li pa'nn gagne lor later." E li inportan ki dan sa dernie tan la, enn kikenn rant dan ou lakaz, mo pa kone si enn kikenn vinn kot ou pou lane. Mo pa kone kifer Dieu dir mwa pres sa mesaz la, mo pa konn nanye. Mo zis prese, mo pe ale mwa. Ta, to ankor ena sa sofa 2015 la kot twa, to pa'nn aste lot sofa. Tann mwa bien, ou viv ar ou mwayin. Amen. Si ou anvi asiz lor sofa la, ou asize. Si ou pa anvi asize, ena enn zafer ki apel laport, ou ale. Amen. Amen, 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 amen. Aleluya. Ta, to frizider tipti, li tipti pou twa, li tipti pou mwa, li korek. Amen. Amen, amen. Pa fors ou. Ena dimoun intimid ou. Ta, to masinn ki lane? 2016. To pe ankor roul sa vie masinn 2007 la. Li pe amenn mwa mem plas kot to pe ale, non? La, konsernan larises, trwa kiksoz mo dir, konsernan lanouritir, konsernan fors enn dimoun pou fer kiksoz. Trwaziem kiksoz ki mo koze e mo terminn sur sela. Larises de ce monde pe vinn enn danze. Si nou, nou kapav viv ek nou mwayin, nou viv. Wi. Ki serti, ki serti, mo'nn aste enn frizider ki mo pa pou ena kas pou met poul ladan? Zot pe konpran? Mo pa kone si zot pou tann sa, pa kone si zot pou dakor avek mwa. Me pa al an detour pou fer dimoun plezir. Mo fran e mo direk lor la. Ce sont des sottises. Ce sont des sottises. Viv dan ou mwayin e dimoun pou intimid ou, frer, me kifer mo'nn koz tou sela? Mo'nn koz tou sela parski prepar ou, parski sa bann kiksoz la pou vinn kont ou, parski se the best schemes, les meilleures lorganizasion de Satan ki li kapav organize. Si li avoy sa kont Zezi Kris, li pou avoy sa kont later. Mintnan, ena de kiksoz ki mo anvi atir zot latansion. Ena enn parti de bann dimoun, zot vini e zot resevwar bann intimidasion, pou sa intimidasion la tous zot leker e zot santi zot afekte. Ena enn kikenn, avan li al fer lager kont Goliath, li pe ale, so frer Eliab vini dir li, "Ki to pe fer isi? To pa ti kapav al laplas kot to abitie swagn mouton, al laba, ki to vinn fer isi?" Lintimidasion. Avan sak viktwar ki ou ena pou gagne, lediab napa pou les ou gagn sa viktwar. Konpran mwa bien ki mo ena pou dir zot. Avan sak benediksion ki ou ena, akoz sa ki sak fwa mo dir, mo fami, kan nou trouv enn boul rouz inn leve, kone ki enn ti mama e enn gran benediksion pe vini. Poukwa? Parski lediab, li napa pou met tapi rouz pou les ou gagn seki ou anvi. E kifer li pou fer ou gagn pli latak kan ou pli pre pou benediksion? Toultan rapel sa. Mintnan, David, David ki'nn arive. David, sete enn om, kan li tann lintimidasion so frer, zot kone ki li fer? Eliab koz ar li, dan zot Labib finn trouv, inn ekrir sa. Le livre de 1 Rois chapitre 17, verset 28. Li koz, kan so frer inn koz ar li, li vir so ledo. Li pa kas latet ek so lintimidasion. Li poz enn lot kikenn kestion, ki pou gagne si mo resi touy Goliath? Mintnan, ou bizin enn kikenn ki okenn moman, enn intimidasion enn lot dimoun, fode pa li zet ou. Nous sommes trop près du retour de Jésus-Christ. Amen. Pa ler pou badine, get to kamarad dir, pa ler pou badine. E zot bizin kone ke kan Zezi Kris pre pou retourne, Lediab pou organiz tou so latak ki li ena pou organize, pou fer tou pou zet ou anba. Mo fek dir li, mo pou redir li. Les paroles sont plus dangereuses que les actions. Mo pran enn lexanp, frer, ki ou pe gagne? Ale, mo pran enn lexanp, zot kapav konpran. Enn kikenn vini aster la la, fran, li dir mwa, mo pa kontan twa. Ou get li dan so lizie, li donn ou enn kalot. Ou gagn dimal. Ou blese. Me eski ou dakor avek mwa, li pli blesan kan enn dimoun koz ou koze deryer ou ledo? Ou konpran mwa la? Enn dimoun vinn anfas, li vinn, fer mwa kikenn vini, li get mwa fran, dir, frer, mo pa kontan, pam! Gagn dimal, me mo pardonn twa, parski to fran to avek mwa, to pa kontan mwa. Tandi, frer, vinn, ou bien, mo kontan, ou ki enn bon frer, kan ou fini vir ou ledo, sa mo gagn enn zour sa. Mo kas, kas li bout bout. Aster pa zis enn zoli zwazo nek vinn pran, ou pa kone ou frer. Enn kikenn vinn dir ou, dir ou, kan deryer ou ledo. Lerla ki mo santi mwa? Blese. Parski dimoun la ti pe riye, apre li kike. Ou pe konpran? Tandi ki enn dimoun ki fran. Savedir que les paroles sont beaucoup plus blessantes et dangereux par rapport à bann aksion. Si enn dimoun ena, ou pe pase, ou pe al legliz, enn dimoun nek pas ar ou, pa donn ou lif. Ou dir pa kas sa de ka, li pa trouv mwa. Me si sa dimoun la nek aret ar ou, mo pa pou donn twa plas dan mo loto parski ou sal. Kouma ou santi ou? Blese. Zot pe konpran? Se pourkwa Satan finn servi de parol avek Zezi Kris. Les paroles sont blessantes. E sa mem ki mo dir zot, pardonn mwa, Labib kler, le livre de Jacques, chapitre 3, li dir, enn ti dife kapav met enn gran lafore brile. Enn ti dife finn bril enn gran kontinan ki nou apel Lostrali. Enn ti dife. E li dir, parey kouma lalang pena lezo, li kapav anbraz tou kiksoz. Mo demann sakenn dantre nou, nou lintansion, pans 10 fwa kan ou ena pou ouver ou labous par rapor a ninport kisa. Amen. Comprende ou non comprende? Zot pe konpran ki mo pe dir zot la? Pans 10 fwa, les paroles sont vraiment blessantes. Le livre de Proverbes dir sa, mwa, mo kifer mo pe dir sa, mo pe termine. Le livre de Proverbes, li dir koumsa, lalang dous briz bann lezo. Oh, oh. Savedir zot, aster, mo terminn sur cela, prepar zot leker pou fer fas ek sa bann zafer la. Tann mwa bien, nou pa pou kapav aret fer fas avek tou sa bann tantasion, tou lepese, tou kiksoz lor later tank Zezi Kris pa pou retourne. Nou ena pou fer fas. Savedir si mo ena pou fer fas, mo kone mo ena pou al lager, mo oblize pran mo fizi. Mo oblize pran mo zile parbal. Mo oblize pran mo sak. Mo oblize pran mo kouto. Mo oblize ekip mwa pou mo al lager. Mo pa pou kapav al sur le champ de bataille avek enn short trwa kar a fler. Ek enn debarder. Zot konpran mwa? Savedir ki zot, aster, mo termine, prepar zot kont tou lintimidasion ki ena. E lediab pou deplway tou kiksoz, mo devwal le sekre, par la grâce de Dieu, par so laglwar, le secret stratégique de l'adversaire. Maintenant, c'est à ou, boul dan ou kan. Dimoun pou vinn intimid ou, ou bizin nek konn bare. Zot amen? Amen. De lexanp. Eli finn sove lintimidasion de Zezabel. Li ti pre pou al mor. Zot kone ki li ena dir Bondie? Mo anvi mor, mor, mo plin. Zis akoz enn intimidasion. Zezabel dir li koumsa, mo pou touy twa. David, avan li al lor batay, li gagn intimidasion avek Eliab, so frer. Eliab vini, li dir li koumsa, ki to pe fer la? Li dir, Eliab, koz to koze, dan so leker, Eliab, koz to koze. Wi, ki pou gagne aster? Si mo resi vink sa, to pou vinn zann lerwa, to pou gagn sa, to pou gagn sa. Mo interese avek sa. Detourn zot regar lor tou intimidasion. Amen. E lintimidasion, li kapav vinn avek enn kikenn ki pli pros avek ou. Mo kontan dir li, mo pou dir li, mo pou kontign dir li. Se Zida ki vann Zezi Kris, dimoun ki ti pli pre avek ou. Dimoun ki pli pre avek ou. Li dir, "Taye, tousala mo fer pou sa fami la, ta. Tousala mo'nn fer pou li. Get zordi ki li fer avek mwa. Santi twa ere. Parski si li pa pe, tann mwa bien, enn sekre sa. Si enn dimoun, mo pran lexanp, ou ale, ou al donn enn pov enn manze, li pa pou kapav retourn ou li. Sa kan li pa kapav retourne la, ladan ki ou gagn benediksion. Amen. Kan ou fer tou pou enn dimoun, li bles ou, li pa retourn ou seki ou pe atann, ladan ki ena ou benediksion. Parski Bondie pou gete. Li dir, malgre li'nn fer sa avek twa, mwa mo pou beni twa. Pa al lager kont personn. Amen. Enn dimoun vinn intimid twa, dir li koumsa, mo pa kas latet avek twa. Amen. Mo pou gard mwa kalm, mwa mo kone ki mo ete, mo pou al delavan. Amen. Zot la mem? Hey! Zot pre? Pre pou dekole? E mo dir zot sa, seki Die, an konklizion, depoz dan mo leker. Letan pou vinn difisil. Prepar zot. E mwa, mo pou kontan. Zot kone ki mo pou extra kontan? Kan enn zour mo retrouv zot pe dibout sur le champ de bataille, pe kapav gagn kout bal, zot pe ankor pe dibout. Amen. Parski zot kone kouma fer fas ak bann sirkonstans. Amen, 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 amen. E se sa ki nou pou bizin fer dan sa dernie tan. Amen. Amen. Nou met nou debout o nom de Zezi. Lasoufrans de Zezi Kris lor lakrwa li kelke soz difisil pou konpran. So bann kamarad finn trair li, bannla finn aret li e kondann li amor alor ki li ti inosan. Bannla finn bat li e li'nn gagn kout fwet. Enn kouronn depinn lor so latet, li'nn sarye so lakrwa avek douler ziska Golgota. Pandan toutlong so traze, dimoun ti pe bat li, maltret li, kras lor li. Me Zezi pa'nn regard an aryer. Okontrer, li'nn kontigne avanse. Zezi ti kapav evit lakrwa, fer dife tonbe depi dan lesiel, ouswa ordonn so bann anz vinn sekour li. Me Zezi pa ti interese pou sov limem, me li ti pe fer tousala pou sov twa. Sak detay de Zezi so sakrifis ti form parti di plan parfe de Die pou rapros twa de li. Si zordi to'nn ekout sa mesaz la, kone ki Die kontan twa, to ena valer pou li, e li ena enn plan merveye pou twa. Zis repet sa lapriyer la avek mwa. Fer li de tou to leker. Dir, Segner Zezi, mo vinn devan twa kouma mo ete. Pardonn mwa mo bann fot, pardonn mwa mo bann erer. Apartir zordi, mo rekonet ki to le Fis di Die vivan, to'nn vinn lor later, to'nn donn to lavi pou mwa lor lakrwa. Mo aksepte twa kom Segner e mo Sover personel. Vinn abit dan mo leker. Mo fer de twa mo Segner e mo Sover. Apartir zordi, sak segonn mo lavi inn apartenir a twa. Apartir zordi e pou leternite, mo rekonet ki mo enn zanfan Bondie. Mo dir twa mersi Zezi, to kontan mwa. Mersi Papa, e mersi Sintespri. Alelouya, mo donn twa tou sak parti de momem. Si to'nn fer sa lapriyer de tou to leker, nou anvi priye pou twa. Vinn zwenn avek nou. Legliz Seal Church, Glen Park, Vacoas. Ou sinon, trouv enn legliz ki pli pre de se twa, kot bannla kapav priye pou twa, ankadre twa e montre twa lamour de Die. Sois béni dans le nom de Jésus. À bientôt.